Rage on that beat, going crazy. Oke guys, welcome back. Kembali lagi di channel aku, Limitless Production. Ini saya akan mengasih tutorial membuat nomor stat di PKF Try. Seperti biasa kita drawing. Oke, warna background kita ganti warna abu-abu. Oke, kita ke terlalu petang, kita cerahin. Nah, oke, kita ke tools T, kita ke text clear. Di sini saya membuat tutor stat yaitu nomor 35. Kita kembali, oke, pilih font, kita memakai font ini ya guys. Klik itu, kita ganti CM, kita naikkan jadi 5 titik 5.000. Oke, warna kita ganti warna putih. Oke, kita kecilin dikit ke kanan, kita copy, kita paste, clear, kita ganti nomor 5, kita kembali, oke, geser ke kanan, nah kita pasin ke tengah-tengah, sip, kita klik angka 3, stroke, copy, warna kita ganti warna hitam. Oke, stroke kita keluar, limiter, stroke below, kita naikkan jadi 4 cm. Oke, send to back, dan kita besarin lagi jadi 5 cm. Centang. Oke, di nomornya segini, kita ke tools lagi, kita blur, kita ganti nama nomor statnya. Kita kembali, oke, kita cari font kita pakai interrupter italic, kita turun jadi 3 cm. Oke, besaran kita turun jadi 2 cm aja. Oke, kalau kebesaran turun lagi jadi 1,5 cm. Kita kecilin, kita geser ke kanan, miringin, kita pas, miringin teks, kita geser ke atas, kita
kasih stroke, square, meter, stroke belok. Stroke-nya kita naikin 2 cm. Kalau kurang besar kita naikin lagi jadi 3 cm. Oke. Kita copy, stroke kita non. Oke, kita ganti warna hitam, copy. Maaf salah kita hapus, kita warna hitam aja. Oke, kita copy, stroke kita non. Oke, warna kita ganti warna putih. Oke, nice. Kita ini pencet stroke, kita stroke, kita copy, send to back, tarik ke bawah. Untuk name rifle kita, stroke-nya kita pencet copy, send to back, tarik ke bawah, centang. Oke, warna nomornya kita ganti warna merah. Oke, warna kita copy. Oke, kita paste. Oke, name rifle kita kasih warna kuning aja guys. Kalau tidak cocok ganti aja. Kita ke ini, kita non, warna kita stroke, square, meter, stroke belok, ganti warna putih, turunin, jam kita ganti PT jadi 7. Oke, kita straight line, kita rapiin biar nggak terlalu lancip. Kalau dilihat itu tidak bagus. Kita ini sini kita ke move point, kita rapiin dulu. Ikutin ini ya guys. Ini terlalu lama videonya kita cepatkan.
Oke, kita rapiin dulu pakai movie point. Kita rapiin biar makin banget ya. Rapiin dulu. Kita rapiin biar rapi. Rapiin dulu. Guys, dan jangan lupa tombol subscribe karena subscribe itu gratis, dan jangan lupa like, share. Oke, kalau sudah rapiin, ganti strike line, stroke kita non. Oke, warna kita ganti warna hitam, kita send to back, stroke nomornya kita kecilin biar tidak kelihatan. Kita turun jadi 2 cm. Oke, centang. Untuk ininya juga kita hapus. Klik angka 3, copy, non, square, Twitter, Trupelo, dan transparan. Nah, untuk stroke-nya kita naikkan jadi 2 cm. Copy, warna kita ganti warna merah, paste. CM kita ganti PT, naikkan jadi 1.5. Oke. Untuk warna atas, warna ini kita naikkan, kita geser ke atas. Nah, centang. Untuk name Rafli ini kita Beethoven, tanggal 5 kita samain dengan angka 3, copy, non, kasih stroke, square, meter, stroke below. Kita copy. Oke, kita paste. Oke, kita copy, warna kita ganti warna merah, paste. Sentimeter kita ganti PT, naikkan jadi 1.5. Oke, warna transparan kita tarik ke atas, shift centang, kita naikkan itu front, break to font.
Ya, ini kan ada bayangan sedikit dari struk angka 5, kita klik angka 3, kita Bluetooth phone dan naikkan semua struk, naikkan. Nah, tidak kelihatan lagi ya guys. Untuk rafle kita 6 rafle ini kita naikkan Bluetooth phone, sip. Untuk ini kita copy, send to back, kasih struk square meter, struk hero, warna kita ganti warna kuning, struk jadi 1 cm, naikkan lagi jadi 2 cm. Warna lem rafle ini kita ganti warna biru. Aku aja piker, oke. Warna 6 rafle kita copy warna non, kasih struk square meter, struk hero, kita copy, paste, turun jadi 1 cm, copy, warna ganti warna abu-abu dan naikkan, oke. DM kita turunin jadi PD, naikkan jadi 1.5, oke. Kita tarik ke atas, sip. Kita ini titik ke atas tengah, al, kita pas tengah-tengahin ya guys, centang, kita ke ini, ke pakai Z, ini turunin, pasin aja itu. Kita ini width kita turunin jadi 16 cm, kita turun lagi jadi 15 cm, oke. Kita turun lagi jadi 14 cm, oke. Untuk weight kita turunin lagi ya guys, jadi 6.5 cm, oke. Kita ke titik 3 ini atas tengah, kita ke al, ke ini, kita ke pipa G, ini kita turunin, kita tiga lagi al, kita atur pasin tengah-tengah, centang, warna struk warna kuning kita ganti warna abu-abu, warna background kita mainin aja transparan, warna struk abu-abu ini kita cerahin biar kelihatan, oke. Kita naikkan lagi biar semakin besar dikit,
kebesaran turun lagi jadi 2 cm. Oke, centang pakai kita save as dulu, biar kalau ganti warna itu bisa di save as dulu. Kita namanya itu nomor start. Kita kembali. Oke, kalau sudah save as kita kembali lagi, kita share make medium, kita ganti berhim, share ke atas. Oke, kalau sudah di share guys, sampai di sini saja video kali ini, dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa support channel ini terus ya guys, biar saya semangat buat videonya.